Talofa le mai mo whaafonga si o tātou wa tunu o whai ongo le newa yaso o se whapoponga hoi neo tātou wa tamua o si mai le whaafonga. O le ai eisi si itanga o totongi mo tangata whainga luenga le malo, e pei o nao fia li tala whaatatau au tu o le tupe ua wholasia nei luma o le pale meni. O le asi itanga ua fuafua nei mo tangata whainga luenga le malo, e whaatino le i tutono le tausanga wha le tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha, ma le lua o lua wha, lua o lua lima. Tā ua le tamaitai minista o tupe, muli polano lua samoli o le asi itanga e au fia umai tangata whainga luenga le malo. O te fia e whailo atu. O le tala o le tupe o loo folasia mo le tausanga wha le tupe lua o lua tolu, lua o lua wha. E au fia ai le fitu na inga o te tongi, ona o le tau o le soifuanga. Mo tangata whainga luenga le malo, e a mata wha mamalu mai le aso valua iulai, lua o lua tolu. O le nei fitu na inga, o le awa ai le si itia le 10% i te tongi wha le tausanga. E amata mai te tongi amata le malo, e whaangata mai o fisa sinia mawalunga, principal officers. E 5% o le ACTI te tongi o i latou, e ilunga mai o fisa sinia mawalunga, ai laloifo le ofisa sili o pūlenga. Ma le 3% o le ACTI te tongi o ofisa sili o pūlenga, ma tō whinga tau waloa. Tā ua le tamaitai minista. O lea si itanga o se taunu unga leo se ilo ilonga na whaia le komiti whauwhautua mo tutongi le malo. Ma le komisi o tangata whainga luenga le malo. Ma le matanga luenga o tupe. Ma o le wha moe moe o le ahamata wha mamalu lea si itanga. I lea so valu le masino i ulai o le tausanga le nei. Pe a pasia le tala whatatau au tu o le tupe. E tasi te sima le valu pili o na tala. E tasi le vai aso ato e tu ato e le wha masinonga le li o male le paulo. E toi sa ili e seisi ana lo ia e tula i mo ia. Ile mata upu lo o moli a ile ali i le tau pule pule whao o le maliu ile sa avea mapale mia o Samoa. Tuila e pa sa ile le mali e le ngoi. O te le vai aso lo o toso pea lea mata upu a malele paulo male ma isioni. Taru ona wha maunia le wha masinonga o la molianga o le tau pule pule. Le whao o le oti le sa avea mapale mia. Pa pea le sa avea ma komisina o leo leo Samoa. Na toe wala au lea mata upo i lomo le fionga le whaamsino pule a i ame perosa Roma. Talo ai ele i mawalawa se lo i amale le paulo. Na talo sanga lea li i mo se masina atoa e su e sana lo ia mai fafo. Ona na ia ta ua, ele e se lo ia i Samoa e fia tu la i mo ia. Na ta ua fo ia male le paulo o loo whaiani la fitu na inga ma se lo ia o loo a mau i fafo. Ma o loo iai fo isanga su e ngā tupe i luma o penga ta whailanga. Po o se kou whaatini pento lo sa ilia e se fisosoani le totongi o sana lo ia. Na fesile ngia e le whaamasino ma le lepe sa whaatumu se vepatalo sanga. Mo se lo ia e totongi le malo, ai na tali ma le paulo e le ai. Sa toi fesili fo ipe ai se a, ai tali ma le ele ai se lo ia Samoa e fia fina wina lana mata upu. Ele italia le whaamasino nga le talo sanga. Ma na whailo manino le whaamasino ia ma le paulo. A whai ai o atu le vai aso i le i mawalawa sana loia. O le ale toi whaatali loa le whaamsinunga. Ai au mai loa na whai unga i le amata upu. Ua whai loa manino mai se fina ngalo le kapiteni o le waalele le Talofa Airways o tole a fua te Freehunter. E whatatau le toi tatala ai o le malai waalele i whangali i nea songa fua na te anei. Whai loa e tole a fua e ai nei vaenga o le malai waalele. E ao ona whaalele a tili e pei o le awala se e ele waalele po le runway. Le amata ua le kapiteni e la ititi, ma e tatau ona la mo le mole le vaenga se e ele waalele. In terms of the aircraft maintenance, it's going to be very high. Wear and tear is going to be very high. So for the tires, brakes, and the body of the airplane, yeah, male, yeah. Kawanga ku ile kara le afo. The asphalt. Kawanga faka e ko fa mi e pulenga fo mai e fa mi. Yeah, you know, for my le fa mi le o mai fo ile fa mi. There's a few things that they need to do. Ai le saunoanga le i minista o malai waalele o olo fitiwa aina ia whailo ai. Ilana saunoanga ua mai a wha popole umi o le vaenga lea mai le fitu se lau le valu se lau mita. O le vaenga luna lua o le leia tinae. O le toi wha popoina le o lona umi. O le awala see po le tato runway mo waalele. Mai le fitu se lau mita o lo ia inei i le valu se lau mita. Ma o le atirian
ona ta oto le malai va le sona ta tonga mantu masiri atu lo sa ngale mo fa ilo fo e olo ua mai a pasia le malai va lele ma ua sa ngale mo le fa nga ina i fainga malanga i le bao America Samoa ma Samoa tuto tas e ta ina fa ilo e tole fo o ma olo ia i le taimine e ta tau ona to suia ma fa la mole mole a wale sa ngale mo fainga malanga o va lele ta ua fo i tole fo e le ta tau ona e se va ngole malai va lele fa le tonu taluai a le matala lo le ave va lele o lona winga o le a fa le tonu taluai o le la ititi o le avanoa po o le umi o le awala se e ai le va lele e lua te si maleona miliona le tupe na toe fausi ai le ma le va lele sa no le li kapteni o le no fuanga ma le va lele o se no fuanga le leite le mo fainga malanga i le va sa mo e lua pe tai e te tau ona mautino le ato ma sanga le mo fe malanga inga o lo fai nei sa ili nga leo i leo fi mai onisi fala au fasai nei totonu le atunu le o moli ai stau le fasu lo no tau sanga le matu o le soifua ile fai ungo le vai aso mo vai atu nei o fa mauni mai le komisino leo o pa au longo i tino Filippo ina ua tatu fesilingia i le mata upu na sau no le komisina o se oso fa inga leo na fa tino i se tasi o fatali malo i moto tua ile fai ungo le vai aso na mo vai atu nei lea na mawaifu ala au fasai no le aisa o tupe fa pea i mapaipa e ula i le aisa na fa alia au pa au o lo masalo mia o ila to lo fa nei soli nga tu la fono ua nga i falitali malo ma o le ali isa ma watu to tono le potu i se falitali malo i moto tua o lo ia u mia fala au fasai no le aisa ma fa alia manino ai le komisina o lo masalo mia e ele tangata na au mai nei fala au fasai na mai le motu toa o yo America Samoa le ana sau ma le va o le Lady Naomi na fa alia au pa au tu sai mala to su enga le nei mata upu o nei fola au fasa ai nei masalo mia o lo ma fai ona sau mai to tonu le atunu e afua mai le va o lo fe mala nga i le va o Samoa tu to tasima America Samoa na ia ta o fo i ele o ma fai le mata ngaluena ona fa apia mai a mea ele o a fia i male awa na sau no fo ile li komisina o lo ua iai mau tutu o le vaa le Lady Naomi o lo sao mai ai fuala au fasai na o le aisa i tono le atunu fa alia fo i au pa au o le fa mamoli mai America Samoa na au mai se afifi na iai tono nei fuala au o tau fia i nei lalo le baba inga leo le atau le alea e talia ai le asos fululua yuni e tu la iai luma o le whaamasinonga ai o lo o fa au peasa ili ilinga mtanga luenga o leo i le ofi mai o fuala au fasaina i tono lo tatou atunu. Tau alungana o tatou talo nei vai aso, manuia le fai unga le vai aso, soifua.